Bueno amigos, ya estamos aquí con un nuevo video. Vamos a hacer lo que les había prometido. Vamos a poner todos los cometas, más bien todos los cometones, los vamos a poner en un solo lugar. Si se escucha ahí un motor es porque ya estaba volando el dron. Ya la puse a grabar desde hace unos momentos para no estar a las carreras al momento de encenderlos. Aquí los voy a colocar todos, con todos los cometones que encontré. Entonces quiero tener una toma aérea también. Vamos a poner los más chicos al principio. Vamos a poner los super recargados alrededor. A ver, ahora vamos a echar este más alrededor. Como si son muchos, esperemos que no ponerlos tan juntos para que así se aloquen más y no se atoren. Acá de este lado igual voy a poner los demás. A ver si logran encender todos. Como si son muchos, tal vez sí, porque salen chispas para todos lados. Acá hay un hueco, ahí vamos a echar todos estos de acá. Ahí está. Un poquito más así. Ahí está. Son todos los cometones que encontré. Vamos a quemarlos y vamos a ver qué tal se ve. Esto se va a ver que se va a poner chido. Casi todos tienen bastante fuerza como para volar. Bueno, pues lo voy a grabar con esta cámara en cámara lenta. La otra cámara va a estar grabando un poquito más de lejos. Y pues con el dron. Antes de continuar este video los invito a que se suscriban a este canal Pirotecnia Casera para que sigamos creciendo. Cada vez estamos más cerca del 1.000.000 de seguidores. Y además al momento de suscribirse recuerden activar la campanita para que les llegue una notificación cada vez que subimos contenido a este canal. También no olviden dejar su me gusta y un comentario, eso me ayudaría muchísimo. Así que continuemos con este video. Ahí va, Ahora se emprenden, sí, creo que sí se van a seguir todos. Todos los cometones que encontré en una sola fogata. Se prendieron todos. Todos, aunque unos sí volaron. Bueno amigos, hasta aquí el video, espero que les haya gustado. La verdad es que está chido porque vimos diferentes cometones de diferentes fabricantes y pues la verdad todos están chidos. Todos prendieron bien. Tenían buena chispa, tenían buena fuerza. Obviamente pues mientras más grande sea el cometón, pues más trabajo les cuesta volar porque son más pesados. Pero pues de momento pues todo es bien. Así que ustedes abajo en los comentarios díganme qué les pareció el video. Y pues díganme si seguimos con esta serie de ahora todos los cometones que encontré.